IFM News. IFM News. IFM News. Palengke Report. Good morning, Idol Bernard. Intay man amwen ti presyo digiti kang runaan na karkarne itang aldaw. Ito'y tiyendaan iti Sunshine City, Lawag. Presyo iti karne ti baboy ken baka nagrinaed. Kas kuma iti ribs iti baboy ket 340 pesos iti kada kilo. Ti chop nga duri ket 250 pesos ti kada kilo. Ti belly 340 pesos ti kada kilo. Dalem 300 pesos ti kada kilo. Ti gurong 250 pesos ti kada kilo. Ken ti longganisa met ket 350 pesos ti kada kilo. Itimet karne ti baka 400 pesos ti kada kilo. Ti dalem agpadamet laing nga 400 pesos ti kada kilo. Bagis 380 pesos ti kada kilo. Timet ribs ket 300 pesos ti kada kilo. Ken ti tultulang ket 280 pesos ti kada kilo. Dayta pay laeng Idol Bernard digiti presyo ti naduma-duma a karne itang aldaw Market Day iti tiyendaan iti Lawag City. Para iti price watch tayo iti Palengke Report, daytoy ni Idol Tony G. Tatak RMN.